Apakah iko perempuan idaman Minangkabau? Pulang karajo laki urang tukang, bawa pitih 600 saminggu, aman nagari. Sakali nyo bawa dek lakinyo 3 juta, ndak batanyo asa pitih doh. Atu dah pitih masimpan lah, bagah geser mamasuakkan ka dalam lamari. Perempuan asa bacakak sakali 3 hari 4 hari jo lakinyo, cakak-cakak muncuang ringan, tu indikasinyo datang bulan di Jakarta. Ya, bagitu bahayonyo nikah datang bulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adaik, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah itu jatuah, aluran badan diri mamak jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan urang tuo di siko, Angku Haji, di hadapan Pak Prianto, di hadapan Bu Pina, di hadapan kamanakan basamo, baiak laki-laki, baiak nan padusi, ado nan agak kanduang siko surang mah, Pak Haji. Tu urang Lapau Munggu, nan pakai baju anggota tu, ma nyo tadi? Oh, lah pindah. Apo yang maiso? Pakai baju polisi nyo. Urang Lapau Munggu. Oh, Kuranji. Dek sabab karano itu, angkatan sambah mamak patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bersyukur kito pado Tuhan, berselawat kapado Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Barakaik rahmat dari Baliau, kito basuo malam ari kini. Awal mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan, sajak dari jam 5.30 tadi kito basobok di lantai ko, lah banyak rundiang nan tasabuik, ado buya kito, Pak Risawardi, lah banyak nan baliau baco. Alhamdulillah. Semoga sagalo nan baliau baco itu manambah perbendaharaan kito dalam memahami kondisi agamo. Tu nan jaleh. Lah, kini, tanang-tanang kamanakan duduak, nak kito bacarito juo. Bendi kalua, bemo masuak, induak samangnyo itu juo. Jadi ganti-ganti kami jo Pak Risawardi. Kini amak lah lai. Lai suai? Amak urang Kubu Batipuah Baruah. Ya. Jadi Kubu Karambia, bukan Kubu Jambi. Kubu Karambia, dakek Batipuah Baruah, di antaro Padang Panjang, 9 kilo arah ka Pitalah. Di situ amak lahia tahun 49. Jadilah 75 umua tapakai. Sekolah sampai kelas 6, sekolah rakyat, indak berijazah. Tapi Tuhan bacarito lain, 22 tahun labiah maaja di Unand. 12 tahun maaja di UNP, 5 tahun maaja di Universitas Muhammadiyah Bukittinggi, duo kali ka Amerika pai maaja, sakali pai 7 bulan. Maaja di pasca sarjana, jadi itu uniknya. Walaupun ndak tamaik sekolah rakyat, ndak ado ijazah SD, tapi maaja sampai ka luar nagari. Kalau memperkenalkan Minangkabau untuak luar nagari, ciek Australia alun. Tadi kami bacarito jo angku, lah sapanjang parjalanan, lah tibo di Turki, lah tibo di Bosnia, lah tibo di Kroasia, lah tibo di Serbia, Prijepolje, pokoknyo bacarito adaik, alah panjang parjalanan. Jadi mangkonyo kecek Bu Fina tadi, kito buliah komunikasi duo arah. Apo pun adaik nan kamanakan tanyoan, insya Allah, kalau paralu buek catatan kini, kirimkan kamari. Insya Allah kito baco sado nan taraso di ati, nan tailang di mato. Lai suai? Ah, cubolah. Lah, kini awak agiah landasan baku awak saketek, karano awak sapakaik adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Dima-dima pejabat mambaconyo bantuak itu, dima-dima niniak mamak, dima-dima pangulu mambaconyo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nan duo barih indak dibaco doh. Wah, lai tibo jo. Tarimo kasih kadang-kadang. Di kopi indak bagulo, amak sudah makan tu, dapek kopi indak bagulo, satangah galeh ko lah sudah. Dima-dimanyo pejabat bicara bantuak itu. Tapi asa kato adaik indak tahu nyo. Kini kito agiah sangenek ko, amak lah minta izin tadi, amak ndak bisa mulai minik doh kecek amak ka kamanakan nan sorang ko. Bia labiahnyo jam 8 awak sudah, ndak baa doh. Ndak bisa puas macarito adaik tu kalau sangenek. Kato adaik dalam bahasa Minang, adaik. Ditulih duo macam, ado ADAEK, ado ADAIK, adaik. Kato adaik dalam bahaso Malayu, adat, ditulih ADAT. Lah, supayo kamanakan paham. Di kato adaik dalam bahaso Sanskrit, Sanskerta, adato. Ha? Lah tigo macam tu, ha. Kato adaik dalam bahaso Arab apo? Baa mangko iyo basandi sarak adaik tu? Ha, iko amak harus manjalehan iko, kamanakan amak baradek bujang jo gadih se namonyo ko, ciek-ciek, baru nan lah agak mati pajak, konyo nan lah ko. Nan lah agak iduik pajaknyo, bukan mati. Ha, ciek-ciek. Banyak nan alun bapajak lai. Ha. Harus amak jalehan iko. Lah, amak dapek carito dari salah saurang guru di Pariangan tahun 67-an. Apo alasan kito sabagai urang Minang ko, duo kalimah sahadaik nah? Duo kalimah sahadaik baa ko, Ngku? Iyo nyo baco duo kalimah sahadaik. Bari maaf ambo, Ngku, kami ka guru bangku. Bayang nan tibo dari timur tu ndak sampai ka baraik cahayonyo doh, Ngku, kecek ambo. Jadi ndak tahu ang aratinyo, nyo paham. Iyo, Ngku, ndak tahu ambo aratinyo. Nan ujuik mukasuik den tu ndak tahu ang aratinyo, ndak. Kalau ingin jadi urang Minang, nak, harus nyo bacokan duo kalimah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Baru sahnyo baradaik. Ada duo kunci, nan ciek lai apo, Ngku? Tunjuak luruih kalingkiang bakaik, tapi jan carito kawan di Jawa. Nan tunjuak luruih kalingkiang bakaik ko keceknyo panguntiang di lipatan, muluik manih ati busuak. Ndak itu doh, panuah kawan sairiang. Nan tunjuak luruih kalingkiang bakaik ko sabagai urang lah mambacokan duo kalimah, nyo pasti sumbayang. Sambayang wajib sajo sambilan kali sahari samalam manunjuak luruih, mangaikkan kalingkiang ka balakang. Nyo harus mambaco attahiyatu. Jadi, kalau nyo lah syahadat, nyo pasti sambayang itu bahagian rukun nan kaduo. Makonyo, terjadinyo Piagam Bukik Marapalam tu memang sangaik sinkron adaik tu jo agamo, mako lahirlah bardasarkan kesepakatan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah goyah. Apo lai bulan puaso? Di bulan puaso ko, sadonyo ditahankan carito Buya Ristawardi tadi. Di Minang lah labiah dahulu bantuak tu, ciek kato sajo imaik. Urang Minang tu harus imaik. Bukan imaik jo pitih sajo. Imaik bajalan, imaik mandanga, imaik mancaliak, imaik manjua, imaik mambali, imaik mangecek, imaik jo barang. Kalau ndak paralu awak dangan, tu ndak awak dangan doh, tu puaso awak tu. Kalau ndak paralu awak katokan, tu lah puaso awak. Bapikia sabalun mangecek. Jan kecekan sado nan tapikia. Diagak di dalam ati, ditimbang dalam itihad, sapakaik ati jo jantuang, sakato budi jo aka, budi manumpu ka ilimu, paham babisiak dalam batin, baru nan bana dikatoan. Lah, duduak kaji ciek, duo kalimah sah adaik. Untuak manyanangkan ati, amak pai ka Malalo. Batulih sabarih dek Angku Andah, Taharudin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amak pai arah-arah ka kampuang nan sanamo jo Pak Prianto kah. Mas, Mas, ini apa namanya di sini, Mas? Asyhadu an la ilaha illallah. Wah, ini Kromosodo. Pai lu ciek lai. Arah ka Kudus kabaliakiannyo. Pak, ini apa namanya, Pak? Asyhadu an la ilaha illallah. Ini kalau Kalimasada. Kecek urang arah ka Jogja, ako syahadat Allah, syahadat Rasul. Nan mambaco duo kalimah sah adaik itu hanya Minangkabau lamo, kamanakan. Ndak Minangkabau baru doh. Kalau Minangkabau lamo tu sampai ka Pucuak Jambi Sambilan Lurah, sampai ka Kurinci. Mako nama terakhir dari Kurinci itu PSK tu, Pesisir Selatan dan Kerinci kabupatennya, Kabupaten PSK. Sampai ka Pakanbaru, sabalah Riau tu. Itu Minangkabau lamo. Kalau amak sabuikan tu, kalian mangango se beko. Payokumbuah Koto Nan Ampek, Payobasuang Sungai Baringin, Limukan Padang Karambia, Situjuah jo Banda Dalam. Iyolah Tae, Simulangkang, Siamang jo Koto Tinggi, iyolah Taram Sari Lamak, Sicincin jo Aua Kuniang, Aia Tabik jo Sungai Janiah, Mungka jo Koto Laweh. Lalu ka Maek, Muaro Takuih, Pasia Laweh, Koto Marabau, Balai Gana, Gunuang Sailan, Kampa Kiri jo Kampa Kanan, Tapuang Kiri jo Tapuang Kanan, sampai ka Lundi Ujuang Bukik, sarato Kubu jo Sialang. Ilia ka rantau urang Simingi, itu nan luak 50. Ndak kan bingung jadinyo kalau dibaco nah sabananyo. Dan itu alun ciek-ciek luak baru, Tanah Data lai tu, alun Luak Agam lai. Hah? Oh iyo. Jadi, gayangannyo bantuak itu. Lah, amak ingin bacarito jo fenomena ari kini, apo lai nan gadih-gadih jo nan bujang-bujang ko. Kalau ingin awak urai nan bujang ampek macam, nan gadih ampek macam, kami nan gaek ko ampek macam, ndak sudah pukua 9 doh. Jadi, babarapo sajo kaji. Nan partamo, nak gadih ko, gadih palala namonyo. Kalau nan bujangnyo, bujang langkisau. Nyo bukan ndak ado. Kalau gadih palala tu lah dibaco dek Buya Ristawardi tadi. Gadih saroman alang-alang, kutiko dapek angin nak salasai, tabang nak tinggi dari gunuang, nak satampuak jo bintang timua, nak sadundun jo matoari, kiro malenggok ilia mudiak, pai tak ado nan jo anta, pulang tak ado nan jo bao. Bumi bulek alah bapaliang, jikok iradaik mangandaki, dioyak topan jo badai. Karateh cabiak bingkai lah larah, namuahnyo carai jo pungkalan, pado tasangkuik ateh rumah. Tu gadih palala namonyo. Lai basobok gadih palala tu dek kamanakan kini di jalan? Hah? Banyak. Nan labiah buruak tu gadih palala ko, nyo bali jaguang, bapanggang di taplau, nyo bagido jo kawannyo. Nyo iduik Honda nyo makan jaguang sapanjang jalan. Yo di ateh Honda tu. Ndak bataratik dek lai. Iko kalau amak baco kini soal sumbang 16, kalian mau baik duduak. Ndak banyak nan jadi urang padusi siko tadi, nampak dek amak tu. Baselo se duduaknyo nan padusi ko. Itu bahagian dari sumbang. Sumbang duduak urang padusi ko ndak buliah duduak baselo tu. Ha, duduak marapek, basimpuah rancak-rancak. Ya, apolai kalau bamintuo bisuak. Baselo duduak di dakek mintuo, makan basamo. Buliah lah awak dinyo. Nah, kan lai indak berang kan? Lai indak berang. Alhamdulillah. Laki-laki baliau simpuah. Hah? Laki-laki baliau simpuah. Salah, itu dah sumbang duduak namonyo. Kalau urang padusi tu ndak buliah duduak baselo. Kalau laki-laki tu ndak buliah basimpuah. Kaduo-duonyo ndak buliah mancongkuang sadang makan. Tu sumbang duduak, bahagian dari sumbang duduak. Apolai mancongkuang sadang makan di adokan urang nan balain dari awak, artinyo indak saumua, angkatannyo beda. Walaupun di ateh rumah tanggo, ndak buliah. Makonyo ado taratiknyo. Kalau taragak nan gadih-gadih tu tahu jo sumbangan 16 tu, buliah beko amak kiriman ka WA kalian. Nan laki-laki juo, ndak nan gadih sajo. Buliah amak kiriman ka WA kalian, mintak nomor amak tu. Amak kirim ka WA. Kalau amak urai kini ndak cukuik wakatu. Ah, beko amak kirim. Lah, lai sapakaik? Kalau ndak tibo WA, berarti kalian ndak nio tu. Muluik tabanglah alang ari patang, tabang manyisi-nyisi awan. Muluik tadorong pintu utang, badoso indak disampaikan. Lah, Nan kaduo tu Gadih Palala siko, di siko Bujang Langkisau. Kalau Bujang Langkisau tu kecek gadang timbangan kurang, nan di inyo sagalo iyo, nan di urang sagalo bukan. Nah, tu perbandingannyo antaro Gadih Palala jo Bujang Langkisau. Nan kaduo tu Gadih Rancak di Labuah. Nan Gadih Rancak di Labuah ko sapantun jo bungo mawar. Kalau Gadih Rancak di Labuah sapantun jo bungo mawar, kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, di tanah inaun nan banyak. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua. Bajatuah digoyak angin, jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapulidi, baguluik masuak palambahan, badan dak baguno lai. Rancaknyo hanyo sasaat, hanyo sakutiko. Banamonyo Gadih Bungo Mawar. Di Sanggo-Sanggo balatak. Awak dijajuang tiok sabanta, dipuji tiok ari. Nah, banamo Gadih Bungo Mawar, rancaknyo sasaat. Bari maaf, Mak, buliah agak lapeh carito jo nan bujang-bujang ko saketek ko, Ji? Pado satu kali, Mak maaja jo Honda ka Unand. Pulang kelas terakhir Amak jam 5 lewat 10. Amak jo Honda kateh sakali tu, ado Honda Man Raget Amak ciek, Honda gadang tu. Amak pulang tibo di Pasar Baru, nyo lapi di Jalabek. Manapi ka sabalah, ka suyak atau urang sabalah kida di bawah Pasar Baru. Nyo bukak pintu dek urang dari dalam. Eh, Amak di lua, dalam duduak, Mak. Kanai tampieh atok, suyak atoknyo ketek. Masuak Amak ka dalam. Baru sakali duduak, walaupun nan indak pakai jam, Amak beko tangan. Alun sumbayang Mak lai, alun. Ari lah 5 lewat 20. Siko se sumbayang, Mak, ambo ambiak lapiak ka dalam, dek situ kos putri, di barando ko Mak sumbayang beko. Di ma bauluak, luruih Amak ka balakang belok kida. Amak pai ka balakang belok kida, nampak kamar mandi, untuang maereng Amak masuak. Maereng, baereng kaki ko, masuak kamar mandi tu. Balongkahi banduanyo ko. Kalau madok Amak masuak, mungkin tajilapak. Alianyo kamar mandi lai nan embe nan baranam agak anam lah itam aianyo. Alun nan bagarentiangan siko lai, bamacam sangkutan urang padusi tu. Dak karuan-karuan jo, 3 ari dak lamak paruik ka makan. Yo mancaliak lah bagantuangan tu. Lagaknyo mahasiswa Amak tu tadi, ya Allahu Rasu, gayanyo Allahu Rabbi. Pakai minyak panjuik lo agaknyo, kecek kami di Kuranji. Lai tahu minyak panjuik? Hah? Asa ditakam malasui. Kan itu. Mamanjuik tahun 63, minyak panjuik namo dek kami tu. Namonyo Topas kalau merek aslinyo dulu. Asa ka itu kan. Kamar mandinyo basilepak peak, alamannyo bacilapu. Apakah itu citra perempuan hari ini nan harus kito pertahankan? Hati-hati kalian. Amak lah dapek kaba, informasi tadi, awak dari Darek se nan banyak, dari Guguak Tinggi jo Guguak Randah. Iyo. Alhamdulillah. Amak mambuek film tarakhir di Guguak Randah tu mah. Di Kubu Kaliriak. Lai tahu Kubu Kaliriak? Film Wajah-Wajah Dalam Cermin, sinan syuting tarakhir kami. Amak juo pamain film, yo. Lah labiah 23 judul film Amak. Ado Tenggelamnya Kapal Van der Wijck, mungkin kalian sato nonton. Lai kan? Nan tarakhir ko, mandeh-mandeh lah nonton. Syutingnyo di Maninjau. Angkuan, cok caliak di YouTube, tibo ka lalok beko. Caliak carito mandeh-mandeh tu. Ha, lah. Alah duo, nan paliang buruak tu padusi ko, padusi akhir yo. Kalau nan tadi bisa aja dibantuak lai, nan payah tu ciek lai padusi lawah-lawah namonyo. Kalau nyo gadih lawah-lawah, bak cando urang elok bana, saroman urang patuah laku. Kalua rumah nyo pantangan, tapi ati busuak itikaik jahek, nyo tahan jarek di pintu. Kok ado nan sasek inggok, nyo isok darah sampai kariang. Itu padusi nan cilako, gadih matre kecek urang kini, mata duitan tu namonyo. Eh, kalian mancaliak lawah. Lai tahu lawah kan? Di Kubu Kaliriak lai lawah jo namonyo. Kalau bahaso urang kampuang amak, angkek mak maaja 7 bulan di Amerika tu spider. Nyo buek sarang siko. Masuak kumbang siriak nyo lapia jo mah. Kumbang jati inggok nyo lapia jo. Ramo-ramo inggok nyo lapia jo. Sipatuang inggok nyo lapia jo. Indak nyo piliah rasaki doh, itu nan banyak parampuan ari kini ko kan. Hati-hatilah jadi iduik sudah ko. Itu nan banyak padusi ari kini. Ndak surang alah jo dalam panalitian amak, 100 urang nan lah balaki, ndak surang alah jo nan batanyo asa pitih ka lakinyo. Apakah iko parampuan idaman Minangkabau? Pulang karajo laki urang tukang, bawa pitih 600 saminggu, aman nagari. Sakali nyo bawa dek lakinyo 3 juta, ndak batanyo asa pitih doh. Atu dah pitih mah simpanlah, bagageh se mamasuak ka dalam lamari. Baa ko ndak tanyoan? Pitih baa ko dah? Pitih dapek, pitih maliang, pitih mamborong ketek-ketek, pitih korupsi, pitih apo? Baa ko banyak sakali ko. Ndak baukua tubuah bambiang. Dalam panalitian amak, indak surang alah jo padusi nan batanyo asa pitih ka lakinyo. Iko panalitian, Pak Ji, pangamatan. Ado nan labiah parah lai, beko lah tarakhir mak sabuik. Penting banyak, ya. Hah? Yang penting banyak, ya. Yang penting banyak. Nama padusi nan elok tu, padusi bungo cangkeh namonyo. Tu, sarupo etalase awak di bawah. Nan maha-maha tu ndak di lua, ndak di lua. Itu di dalam latak. Kalau padusi bungo cangkeh, itu padusi bapusako. Kutiko tampuak leba katah, kutiko badaun rimbun. Rimbun bak bungo kalikih, nampak bak bungo kacubuang, babungo di ujuang rantiang, ditanai daun nan banyak. Nyampang kok malang nan taraiah, kok jatuah digoyak angin, kok lareh sado nan masak. Gadang ketek sato mancari, tuo jo mudo mangampuangan. Kok tajajak ka pasa rami, bagaluik kilo jo timbangan. Awak ketek arago maha, bamintak mangkonyo dapek, batanyoan mangkonyo ado. Itu nan patuik Upiak pakai banamo gadih bapusako, walau tatungkuik tagulampai, indak ka rusak rumah tanggo. Lah pernah amak urang gaek awak mambuek sup? Lai? Lai, kalau ndak ado sup di ateh rumah, bah. Pai tanyoan ketek ka di sabalah bilah, lai ko alah ado cangkeh agak ampek. Ndak itu? Lah ado baru bisa dimintak. Atakah itu nan patuik awak gadih-gadih? Kua tu nan padusi Minangkabau, kanak-kanak. Ndak bajua murah doh, ndak bapajang di muko alaman doh. Basimpan elok-elok dalam etalase, batanyoan adonyo, bamintak mangkonyo dapek. Kalau carito Angku Guru Ristawardi tadi, kok ndak alim, kok ndak ulama. Kalau ka manjadi minantu, kok ndak alim, kok ndak ulama, kok ndak alim, kok ndak pangulu, kok indak urang cadiak pandai. Bapiliah dek kito salah satu sasuai jo urang ka mamakai. Memang itu nan sasuai jo urang ka mamakai. Bari maaf, lah tigo kali amak minantu sambayang istikharah katigo kali ni. Batua carito Buya Ristawardi tadi. Pancari jodoh yang terbaik itu adalah solat istikharah. Anak amak tu nan tigo kali solat istikharah tu di Inggris kini. Nyo karajo di kedutaan, sudah tu dapek suami urang Inggris. Mulo-mulo pacarnyo Spanyol. Punyo pabrik oto di Spanyol. Kayo. Lah tiok ari mintak kawin jo telepon ko. Bapakai amak jo mamanyo, kami solat istikharah. Eh, saminggu putuih. Ndak lamo sudah putuih Spanyol ko, muncul lo Amerika. Dek nyo di lua nagari sataruih, ulang lo kami solat istikharah baliak. Saminggu lo nyo putuih lo. Akhirnyo muncul nan tinggi tu, Bagindo Putiah nan tinggi. Itu minantu amak kini urang Inggris. Amak ulang solat istikharah baliak. Kironyo samakin murah jalannyo. Itulah minantu amak kini, Ahmad Albert, namonyo Ahmad Markus, dek karano nyo tinggi, nyo putiah, amak agiah gala Bagindo Putiah nan Tinggi. Alah duo cucu amak situ. Alah SMP kelas 3. Rajin puaso, patang nelpon. Kami kalau nelpon dek jauah, tarap ka rindu tu. Itu iyo samo jo nan gadih-gadih ko. Visi lo kami, jo gaek, jo papa, jo mama ko. Visi tu. Lah duo kali indak sato puaso salamonyo kawin, sajak dari tahun 2007 kawin. Lah duo tarip indak puaso. Kanapo indak puaso? Wakatu tabik pajar jo tabanam matahari tu nan paliang dakek, 18 jam 46 minik. Ndak sanggup puasa, Pak. Mambananyo, aku ndak bayia sapadiah. Kama ka dibayia siko, Bapak? Urang kayo se sadonyo. Ah, kirim pulang. Di kampuang banyak pulo, Pak, jalannyo di rumah. Abah kirim padiah puaso tu bayia di kampuang. Nah, kalau tibo di nan laki-laki, banamo bujang bapusako. Kalau nan bujang bapusako tu pandai maatak maetokan, pandai maagak maagiahan, tahu di adaik jo pusako, tahu di duri ka mancucuak, tahu di rantiang ka manyangkuik, tahu di poruang dengan kampuang, tahu di anak kamanakan. Tahu di bayang kato sampai, pandai mauleh rumin putuih, mauji samuik dalam batu. Paga adaik benteng pusako, jokok taradok ka lautan, nangkodo di danau panjang, mandi batimbo aia masin. Bagalah jo jari manih, badayuang jo tapak tangan. Paham nan bulek bak piluru, tunggang ilang barani mati. Nah, tu nan santiangnyo, kalau nan padusi, bungo cangkek. Tapi Amak ingin agak lebih dalam saketek. Mohon izin, Bu Haji. Ko, nan penting-penting bana. Lai buliah Amak carito? Nan penting. Kalian nan laki-laki ko hati-hati, manakuak ari baralek. Di dalam Al-Quran, maminang itu hibah bahaso Arabnyo. Buliah dicaliak. Hibah itu maminang dari rumah laki-laki ka rumah padusi. Dalam kajian tasawuf, kenapa dari rumah laki-laki ka rumah padusi? Karano nan padusi tu baranti sambayang, induak ketek, induak tuonyo nan tahu. Itu di Ampek Koto masih bapakai sampai kini, apo lai arah ka ateh ka Janjang Saribu. Anaknyo kalau ka baminantu, ka nakuak-nakuak ari, baa kau tu di ari batakuak tu lai elok. Lai bapakai di urang, kawan amak tu di ateh tu. Masih bapakai. Ha. Takuak ari tanggal 18. 3 bulan lai, balari mandeh ketek jo mandeh tuo atau akaknyo. Tanggal 18, 3 bulan lai, lai ka baa kau tu. Ndak mungkin dulu ni majuan sapakan suruik 15 ari. Artinyo apo? Dalam kajian tasawuf, urang padusi di saat ijab kabua tu harus barasiah dari haidnyo. Makonyo kalian hati-hati, manakuak ari nan bujang-bujang. Dapek pacar bisuak, ah, tanyoan ka inyo batakuak-takuak, so tanggal cantik, weh. Alah, kironyo di tanggal cantik tu aia kadang. Amak teliti di Pangadilan Agama Padang. Walaupun ndak resmi, kalau meneliti sorang kan ndak resmi tu. Kalau meneliti resmi kan melalui kampus, ado dana sagalo macam. Amak pai Pangadilan Agama Padang ampek kali rabaa. Babao mahasiswa amak dari Unand barampek. Bacaliak urang nan carai. Dari 100 carai, itu 86 nikahnyo datang bulan. Gugat carainyo padusi. Begitu randahnyo martabat kaum ibu ko ari kini, makonyo, kamanakan amak nan gagah-gagah, nan cantik-cantik ko, hati-hati lai ko kato. Randah martabat perempuan ko. Gugat cerai minta pasah ka kantua pangadilan agama padusi. Bodoh ndak? Walaupun karajo tu diredai Tuhan, itu paraliang berang tu nah lah urang padusi minta carai tu, ah. Berang tu nah lah. Nyo halal, tapi berang tu, ah. Ya. Jadi hati-hati. Nan 86, 79 ijok kabuanyo datang bulan. Nan tujuah dahulu bajak pado jawi. Labiah babahayo lai nan bajak pado jawi ko, ah. Baa bahayonyo? Dek niniak mamak banikahan, tapi iduiknyo ndak bapisah doh. Kalau di kampuang amak di Batipuah, kalau ado nan dahulu bajak pado jawi tu, ah, nan laki-laki basuruah ari kami ka rantau. Anggak ka abih ndak abih, inyo pitih 2 ringgik, ang ka rantau. Lah lahia anak bisuak, lah baumua 41 ari, baru ang buliah pulang. Abih masa nifas namonyo. Baru diulang ijok kabua diam-diam di ateh rumah baliak. Bapanggian urang sia. Kini indak, kamanakan. Kalau nyo lah nikah, walaupun dahulu bajak pado jawi, nyo lah sah nyo inyo. Bazina sampai gaek tu mah. Dijamin tu, buliah tanyo babarapo ulama. Jadi hati-hatilah ibu ko kato ni. 79 ijok kabuanyo datang bulan. Buliah tanyo jo senior-senior kalian di kampuang. Kalau ampiang tiok ari uni tu bacakaknyo, Ah, tu indikasi pertamanyo tentang bulan di Jawa. Perempuan asa bacakak sakali 3 hari 4 hari jo lakinyo, cakak-cakak muncuang ringan, ah, tu indikasinyo datang bulan di Jawa. Iya. Begitu bahayonyo nikah datang bulan. Lah. Hati-hati, nan bujang-bujang manakuak ari, jan tagak cantik sajo. Hati-hati, tanyoan ka ditakuak ari bisuak. Ah, ari nan awak sapakati kini ko, lai sanang barasiah kau kan. Iyo, rancak bajalan, eh. Apakah awak ingin lahia Tan Malaka baliak apo indak? Ingin lahia awak Abu Salim baliak apo indak? Ingin lahia Pak Hatta baliak apo indak? Anak awak kini ndak karuan-karuan. Ah, itulah. Baa solusinyo tu, Mak, kalau seandainyo awak nikah pas istri waktu datang bulan, Mak? Alah barampek nan amak peloan. Ayo rancak bajalan, eh. Lah barampek nan bapeloan. Anak randai amak tu, amak buek randai dakek kampuang Sunan tu. Katiko iko amak bagi jo nyo, deh, baa caro lai tu, Mak? Urang rumah den iyo bantuak itu. Ah, murah ka nyo. Lai tantu di Pak KUA tu rumahnyo. Lai, kalau indak amak nuruik, japuik Pak KUA, suruah pulang jam magrib atau sudah isya, di ma nan katuju dinyo. Goreng talua gampek, talua bulek, imbau kawan di lapau nan lai sambayang baduo. Saksi, ya. Sabagai saksi, ulang jo kaba baliak. Nan ado ko, kok lah baranak lai, tompaan do doa. Nenek amak, kalau satiok urang ka puaso, tetap mandoa dulu di kampuang. Manompang ambo saketek, Angku Kali, Angku Bila. Nyo Angku Bila di kampuang amak nan mandoa tu. Ah, tu, Mak. Lah batujuah anak ambo nan kalua masuak, eh. Barampek nan lah ambo tarimo jadi minantu, batigo nan ambo kalua jadi minantu urang. Jadi, paham ko sia, Mak? Kalau ado ijok kabuanyo nan ndak beres nyo tu nan lah, nan bariang-bariang saketek, tolong pobai jo doa pergaulan nyo nan lah salamo ko. Elok baliak kanakan. Kalau ingin mancaliak urang nan nikah datang bulan tu ah, pai ka Maransi kena. Si Zainal namo cek, si Am cek, kamanakan kontan amak. Nyo lah tibo di pangadilan agama, sia amak tahunyo. Mako lah sampai sa pangadilan agama, urang mintak indak, sia nyo nan mandaftar. Bari maaf, Angku Ayah. Datang bulan di Jok Kampuang tadi, iyo. Nan surang lai datang bulan di Jok Kampuang, iyo, Angku. Jadi hati-hati lah. Nikah tu ndak main-main doh, kanakan. Ya, lai ka mungkin? Lai mungkin? Lai dikana-kana pituah mamak. Alhamdulillah. Yo rancak bajajaleh nyo kagadang. Anak ka lahia, kalau lai barasaki capek. Yo lah ado tatanam bubuak tibo, sudah takabuak ujan datang, kok capek rueh bamakin naiak, lakeh manggarang bungo. Itu kan rasaki namonyo. Lah. Ingin amak mangkritik? Agak payah saketek. Kan lai buliah kan? Lai buliah kan? Dan ikolah labiah saratusan urang nan mangaku ka amak. Amak pai bacaramah ka Talakmau. Daerah Pasaman, Kinali kateh, ka Suok, itu tibo di Talakmau lalai lapeh Kajai. Sabalun tibo di Talakmau, dakek Kajai tu ado urang sadang bacakak. Bacakak anak jo anak, lah tibo induak-induak samo induak-induak, lah turun lo lakinyo samo lakinyo. Nan laki-laki turun dari bawah lah basarawa singkek, baserong. Ah, kecek nan dari bawah ko, auto mak sarang lalu lambek tu. Awang iyo sajak saisuak ang mada. Antah nak babismillah, antah buek ang tu. Pernah mandanga itu di dalam kampuang awak sorang-sorang ndak? Aratinyo apo tu? Amak pai lo ka Unand babuek angket 40, 10 surang urang padusi, mahasiswa mah. Siapa yang lagi berwuduk, siapa yang membaca Assalamualaikum, siapa yang membaca Bismillah, sia nan lai baniaik dalam ati, tatkala menghampiri istrinya, babuek angket. Indak surang alah jo nan manjawek lai doh kanakan. Cubo bayangkan bara doso nan dibuek urang ari kini. Nikah itu ijab kabul, sah sunahnyo, jo nak jo hadis Nabi, jo ayat Tuhannyo. Halal. Tapi ketika melakukan percampuran suami istri, nyo buek jadi haram. Mambaco bismillah sajo talakik doh. Ah, bara bodohnyo manusia kini tu. Hati-hatilah ko. Mambana mak. Ko lah nurani amak nan mangecek. Banyak urang nan ndak tahu jo kaji kini. Banyak. Nah, jadi kalian, kalau bauda bisuak, kalau dapek, kecek guru mah. Angku Haji tahu tu, kakak kanduang Asnawi Karim ni tahu Angku Haji. Kakak kanduang dek Asnawi Karim tu, amak payah tuo kanyo tu. Ado Labai Lui namonyo. Apo Labai Lui tu mati angkek bagolak di Hatar, Hatar Sangkah. Baliau nan mangecek, "Sebaik-baiknya menghampiri istri itu, nak, kamu setelah salat Isya. Karena kamu lagi berwudu. Itu nan paliang rancak. Kalau dapat membaca assalamualaikum, apo lai mambaca bismillah, apo lai baniaik dalam hati, beri aku keturunan yang Engkau redai, bukan anak paralu saleh lah." Kecek urang kan minta keturunan saleh-saleh, ndak paralu doh. Reda Tuhan nan paralu. Kalau Tuhan lah reda, pasti saleh sesaleha ujuangnyo. Kalau Tuhan lah reda, itu kaji hakikaiknyo, kamanakan. Lah, lai mungkin pitaruah amak tu? Alhamdulillah. Misalnya kan, nenek mamak lah melakukan haid, terus ternyata awak lagi haid, baa caro ngecek ka nenek mamak tu untuk menukar tanggal? Ih, kalau malu mangecek jo niniak mamak, suruahlah amak awak. Ah, kenapa? Ndak harus. Kamanakan amak kawin batang ah. Lah batanyo anak garo ari nan takuik-takuik tu, eloknyo tu. Yo babitu se. Undangannya tu tahu duit tu yang Hah? Ndak baa doh, kamanakan, taruih se lah. Lah, ndak baa doh. Majukan ijab kabulnyo atau suruik lah. Nan penting itu ndak baralek doh, barasiah. Nan penting itu di saat ijab kabul itu harus bersih. Suci sesuci-sucinya. Malah, jiko paralu mandi taubat. Laki-laki mandi taubat di rumahnyo, nan padusi mandi taubat di rumahnyo. Itu buliah dicaliak ka kurau kian. Anak si Munap tu. Emang sanjo di, pai ka lapau dah. Singgah anta, apo nang lah putuih hitungannya. Baralek lai. Nasihat lah nang step. Dah tu nasihat dah. Singgah lu. Singgah. 2 minggu lai ka baralek. Anak gadihnyo. Masuk, ah? Lah. Alun lai. Iyo, awak taruih aja. Eh, kan mau sampai surang-surang, so, beko lai? Lah, sapakai. Kok kaji nan sari kalian dapek kan? Kalau laki-laki polisi tu sari kalian. Hah? Lanjut. Kan aman ko, Ji? Iya. Nah, lai dakek nan laki-laki tu tingga siko, kecek amak ka anak si Munap ko lai. Lai bisa nyo diimbau kamari lai, datang laki-laki. Nasihat dari apak, ndak ado nah. Cuma nan kau mandi tobat deh, nan awak mandi tobat deh. Sasudah mandi tobat, kalian sunaik tobat, awak mandi tobat di rumah, mandi sunaik tobat lo baliak. Semenjak aku mandi tobat, mengangkatkan hadas besar, hadas kecil, dosa besar, dosa kecil, doso lahia, doso batin, doso disangajo atau doso nan indak disangajo, tarutamo doso-doso kapado kedua orang ibu bapak, baru diruihan aia tu. Ambiak aia nan tigo kaluak tu, sudah tu cabur-cabur lah lai jo sabun. Ah, sudah mandi, ah, baru salat sunat tobat. Apo nan tarjadi? Lah, kan lah salasai, Pak. Sabab rumah sabalun itu, tigo rumah si Nasir lah maningga lo nyo. Anaknyo ka kawin lah, padusi lah. Ndak minta artis lah. Jadi, ndak bakecek-kecek lah. Pado satu kali, 6 bulan kamudian, urang bacarito parsoalan mandidik anak di lapau. Kito caliak anak si Munap bisuak. Kalau lahia anaknyo, kok padusi antah nan ma nan gagah jo induaknyo suak. Kok jantan antah nan ma nan gagah jo ayahnyo. Paham itu? Nyo pakai mandi tobat. Anaknyo lah patuah. Nan iko indak. Barangkali tigo anak iko ciek anak nan indak pakai mandi tobat ko. Ah, mungkin nan indak pakai mandi tobat ko lah bantuak lapek taimpik ko ciek. Ciek anaknyo baru lah basandiang-sandiang. Nan batigo anak ko makin gagah dicaliak. Lai tahu kamanakan nan tarjadi kini? Kan lah gaek amak ko lah 75 ah. Kok putuih kalua tu, pahamnyo mak manyimbah dek gagah jo, nampak kini baru lah tigo anaknyo. Alah, alah minantu lo gagah jo cam tu. Itu jadi mundur majukan sajo elok-elok hari ijab kabulnyo. Nan penting tu hari ijab kabul. Harus sabarasiah-barasiahnyo. Nah, sudah tu di saat bercampur itu, jan bantuak urang di Solok. Patang ko amak ka Solok ah, ka Sirukam. Kami nan tantu Solok Muaro Labuah nyo, Mak. Duo kalau lo cek sudah subuah cek. Ndak itu kajinyo tu. Kajinyo kalau dapek mambaca Assalamualaikum, ingek-ingek. Nan laki-laki ko mambaca Assalamualaikum ya Babu Rahman. Manjawek nan padusi tu, "Waalaikumsalam ya Saidina Amin." Barunyo, kalau dapek di zaman Rasulullah bacium kaniangnyo dulu, atu buliah dipabagai-bagai nan padusi tu. Itulah bahagian dari prosesi kawin batin namonyo. Nah, lai kana-kana kalian tu, ka kawin kalian masuak biliak, "Assalamualaikum ya Babu Rahman." Manjawek cewek tu, bini tu andaknyo, "Waalaikumsalam ya Saidina Amin." Jawek tangannyo baru, oh, cium kaniang tu, kok cium cek mato sagalo macam. Baru salasai. Nabi tujuah tampek di kapalo ko nan harus dicium. Ko sunnah ko, yo? Dak main-main ko doh. Lah. Lah. Lah buliah? Kamanakan ama maneliti anggota DPR Sumbar di Pangadilan Agama dari bulan 5 tahun 2023 patang sampai bulan Agus. 300 perceraian, kata kabulnyo bajawek di meja. Jadi hati-hati, mangkonyo amak basamangat jo Angku Haji ko, mangko mintak wakatu labiah lamo. Sudah mambaco, "Eh, Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, Siti Fatimah, maharnya seperangkat alat salat tunai. Aku terima menikahi anak." Kan ado nan laki-laki gagok ko. Dek takuik malu di urang banyak, nan kecek ibu-ibu, nan gata-gata tu, nan jongkek-jongkek tu, surek se ateh meja bakuah. Kalau basurek di ateh meja. Sengaja, kan ado ibu-ibu kan nan jongkek ko. Sengaja aku menerima pernikahan anak kandung bapak Siti Fatimah, maharnya seperangkat alat salat tunai. Hai Polan, yo ayah. Aku nikahkan anak kandungku Siti Fatimah dengan engkau, maharnya seperangkat alat salat tunai. Aku terima menikahi anak kandung bapak Siti Fatimah, maharnya seperangkat alat salat tunai. Sah, nyo saksi sakali. Di ma salahnyo manuruik kamanakan, cubolah kalau lai jalan logika awak. Mambaco mato jo muncuang so nan sato, nawaitul kalbu jo tu ndak sato mangecek ah. Makonyo nan bujang-bujang ko kalau lah mauruih surek, mintak kato panjawek kabua tu, dihafal dulu. Ndak babaco di siko doh, bisuak bisa sajo nyo baco siko ah. Ndak sato batin ko manjawek doh ah. Hati-hatilah, jan main-main ijab kabua ko. Ko dunia akhirat dari anak awak, keturunan awak. Lah, lai ka mungkin? Oh, banyak nan bujang nampak. Hah? Iyo, apo? Kalau itu lu nibik pajak lai. Lah, jadi hati-hati. Baiak bujang-bujang, baiak nan gadih-gadih, hati-hati. Jan mambuek ari tu sumarang-sumarang se. Ya, undang lah tabuek. Amak punyo, dakek kadai sikonyo. Toko grosir ATK Paliang Gadang. Amak pai mangawani inyo nikah ka Simpang Gudang. Oh ya. Tibo di sinan, amak bao Buya Malalo. Kami talambek lai agak 5 minik. Pas kami tibo, basuruah sasakali duduak ka dakek meja osin ko. Kini kalau pakai meja osin, Buya. Oh, Ngku. Lo meja osin. Lah, kito mulai lah. Ayo mulai lah. Siap sadonyo lah. Ini ang namo kecek pakuah. Astagfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illallah wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha. Ka mambaco asyhadu an la ilaha illallah tu, ka manjawek nan gadih-gadih jo nan bujang ko, nyo ambek di Buya Malalo. Bari maaf, Pak Kuah. Tu ndak batanyo gai anak nan padusi ko saketek dulu. Tu ka ditanyo, Buya ko nyo lah hadir siko mah kan tando lah bersedia. Iyo, nyo lah bersedia, tapi lai barasiah dari haid apo indak? Eh, kan ndak baa doh, Buya. Nyo kan padusi ko berwakil buliah. Batua. Kaji awak samo, perempuan berwakil buliah. Tapi nan diwakili tu nan ado apo nan indak? Eh, tantu nan indak ado, Buya. Apo nyo duduak siko? Kenapa ndak ditanyoan? Akhirnyo batanyo nan padusi ko, kironyo aia Lubuak Mangindo tantokan ko sadang gadang. Kancah lah panuah dek kambiang, jo cubadak lah naiak kancah. Baliak sahari sudah. Ilang aka Pak Kua ko, apo caronyo lai ko Pak Kua, Pak Buya? Apakai pitua tadi berwakil? Lai namuah ko duduak ka bawah tenda tu, Piak, kalau lai ndak satali atau tenda jo rumah kau. Suruah adiak kau nan lai sambayang mawakili kau duduak di siko. Nyo anta adiaknyo ka laman, duduak di bawah tenda. Diak, yo Ni, wakili ijab kabua panikahan Uni yo, Uni indak di rumah kini. Pak Kua, ambo mawakili ijab kabua panikahan Uni ambo karano nyo indak di rumah kini. Tangguang jawab kau maulang lafaz tobat jo syahadat ka Uni kau baliak, tangguang jawab Buya. Lah salapan nan nai. Bacakak agak sakali muncuang tu alun ado sampai kini. Begitu hebatnyo nikah tu kalau sakral, kalau diikuti prosesinyo yang benar gitu. Lah manyanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Nah, ndak ado carito doh, kalau maju, majuan. Saminggu sabalun tu, 2 minggu sabalun tu, kai, imbau se di rumah, ndak paralu doh awak pro. Nan penting tu ijab kabul. Di saat ijab kabul itu, perempuan sadang barasiah dari haid, laki-laki sadang fresh, ha, apo bahaso kini? Kinclong. Ha? Kinclong. Dia sadang fresh, sadang ndak ado gangguan hal-hal nan lain, sadang stabil lah. Lah, ada pertanyaan? Amak ka malanjuikan saketek lai, yo. Ado pertanyaan? Ujang-ujang ado lah, ujang-ujang. Terkait yang tadi Mak Katik sebut, kalau misalnya awak tu caleg orang yang sudah nikah, tapi ado teks, awak sebagai hadirin namanya gitu kan, kan baa caro menyampaikannya. Oh, boleh sambung dulu. Awak mancaliak urang manikah. Kan yang pakai teks. Iyo. Sebagai hadirin, sikap yang harus Mestinyo itu dihafal. Jadi, kalau ado kawan-kawan awak, itu ingekkan. Dihafal. Amak saya 3 minggu manjalang baralek, manjalang ijab kabua tu 3 minggu. Amak masih jo Angku Gali tahun 75. Itulah nyo agiah, Mak. Ah, keceknyo urang gaek lalu di laman kantua. "Tik, Tik, kama? Dak ado kama doh, Angku Gali. Ko bao catatan ko, sapa-apa dek anak yo. Padonyo mato se bisuak nan ngecek jo anu. Mato jo muncuang se ngecek, nawaitu qalbu tu ndak sobok dinyo." Makonyo dihafal. Nah, laki-laki ko harus manghafal itu. Kato panjawek kabul tu. Sudah tu, kini ciek lai nan jadi masalah, nan jadi saksi hakim, saksi dari pihak padusi, di pihak laki-laki. Kan kadang saksi tu ndak sambayang lo, nyo lah sah lo nyo. Hati-hatilah, nan urang nan lai rancak lah ibadahnyo nan ka jadi saksi tu. Jan sumbarang-sumbarang, mantang-mantang nyo wali kota, pi pamaliang lo bunuahnyo. Rancak dak yo jadi. Eh, nyo sadar tapi. Kalau lah wali kota nyo tu ndak ado maliangnyo, ndak jadi kalau di sambayang dah. Kan itu anda. Jadi hati-hati, wah. Nah, iko kesalahan yang terbanyak, wah, sobo. Sudah tu nan labiah banyak induak-induak lai. Salahnyo. Seandainyo lah terjadi perkawinan, di sampiang indak banyak laki-laki, indak banyak padusi nan maambek suaminyo tatkala akan bercampur, itu nan salah tu di induak-induak nan banyak lai. Ah, salah nan banyak tu, Mak, urang padusi kini pangicuah anak. Dijamin. Kalau salah, Mak, anak manangih kalau nyo lah baranak dalam buaian, kaki bapilin. Anak manangih dalam buaian, baduangnyo basah. Anak manangih dalam buaian, jam 8 mandi. Anak manangih dalam buaian, manyusu suok kida. Induak-induak nan barek-an namonyo kalau di kampuang awak, di Guguak Randah apo namo? Guguak Tinggi tu. Barek salah kamari ko, barek-an. Anak manangih, buayan agiah taksi je. Anak manangih, kainnyo basah. Buayan diagiah, nyo kicuah anaknyo. Anak manangih mintak kain kariang, diagiah buayan. Itu mangkonyo banyak nan gadih-gadih kini ko nan ndak karuan-karuan. Ado ciek nampak dek amak, anak SMP baru. Surang asik nelpon, datang mamanyo. Nyo mangalantiak jadi kidanyo ko manahan mamanyo. "Tarma, Tarma, lagi penting." SMP, alun pitih caritonyo lai, alun datang, alun pitmas lai. Antah carito-carito ajo kawan-kawan. Iyo, nyo bikuan mamanyo jo tangan kida. "Tarma, Tarma, lagi penting." Iyo, iyo, iyo. Bodoh ndak? Sarugo tu di bawah kaki induak latak. Dibikuan mamak induak jo tangan kida, gara-gara mangecek jo kawan. Tutuiklah kawan ko sabanta yo, mano maimbau. Kan salasai. Ndak baharago induak kini tu. Amak malu kini ko, kawan-kawan. Sabagai urang Tanah Datar, amak malu. Pailah kalian ka Sangka tu, Cubadak tu. Urang basuku maisi panti jompo tu mah. Malu ndak awak sabagai urang Minang? Ndak ado urang marga sinan, Simbolon, Tarigan, Hutapea, ndak ado sinan. Urang basuku so isinyo panti jompo tu. Bararti kan ndak pandai baranak angkek ketek. Bararti kan bamamak ndak pandai angkek ketek. Mestinyo kalian kan duo kali bersalawat daripado kami kan, ka Nabi. Kalau kami bersalawat sakali, kalian duo kali nan badusi ko ndak. Secara marwah. Kanapo bitu, Mak? Hadirnyo Al-Quran, turunnyo Rasulullah, hadirnyo Rasulullah ka muka bumi, turunnyo Al-Quran, karajonyo duo. Memerdekakan budak, memperbaiki akhlak dan budi pekerti. Iyo ndak? Ha, nan budak tu sia? Urang jantan budak ko. Nan budak urang padusi kan? Kalau laki-laki pekerja paksa dan sagalo macam namonyo. Nan budak tu urang padusi. Dimerdekakan urang padusi dek Rasulullah. Dijawek dek Datuak Suri Dirajo, disusun adaik sabatang panjang, jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Takalo adaik ka badiri, di Pariangan Balai Rong Panjang, disusun adaik sinan. Dimerdekakan urang padusi ko baliak di Minangkabau jo arato pusako tinggi namonyo. Itu mangkonyo duo kali bersalawat andaknyo urang padusi ko. Lah sudah dimerdekakan jo dek Rasulullah, di pusako tinggi dijawek di Minangkabau. Walaupun ado mamak awak nan lah cilako ciek-ciek, lah lindang arato pusako ko tu persoalan lain. Mamak nan kurang aja tu. Nah, jadi hati-hatilah kamanakan ingko ko kateh. Semoga ado hikmahnyo sakali amak basobok kini ko, kana-kana mak. Kok ka balaki awak bisuak andai takana manakok ari, ndak ado tambah cantik. Kalau di saat tambah cantik tu kalian kawin, ijab kabul, biasonyo nan tanggal cantik tu kalian piliah tanggal lahia. Kalau tanggal lahia tu bararti tanggal darah tatumpah namonyo. Kalau kelipatannyo benar sakali 28, itu di tanggal cantik tu kalian pasti datang bulan. Kalau indak sakik-sakik datang bulan kalian dari gadih. Nyo ado lo padusi ko nan baguluang di lantai, nan sakik pinggang, mamaki amak, oi, sagalo macam. Amak kan batigo anak amak padusi ko, mancubo amak tu. Ado sorang tu mamaki tu. Tapaso bacarian daun kudiang itam jo daun manggih tu. Baru salasai, ndak tahu nyo tibonyo lai. Kalau ado nan sakik-sakik tu, ado lo ubeknyo tu, bukan ndak ado lo. Lah, jadi hati-hatilah inggo ko kateh, jan dikicuah lo anak. Anak manangih mintak minyak kayu putiah. Kalau bapiliang kaki anak dalam buaian, itu kan sakik paruik namonyo. Nyo mintak minyak kayu putiah tu. Di ibu-ibu nan barek ikua namonyo tu, kecek ponakan amak tadi, ado nyo agiah buaian. Minyak kayu putiah dimintak anak, baagiah buaian. Bara ka bodohnyo induak-induak kini tu. Bakicuah anak tiok sabanta. Lah, jadi banyak nan paralu, nan harus kito terapkan, inggo ko kateh, semoga ado faedahnyo. Kini pertanyaan dari kalian. Ado ndak nan ka ditanyoan? A sajo kalian tantang adaik ko buliah tanyoan. Amak bajanji tadi sampai jam 8, kini lah lewat saparampek. Ndak ado masalah. Ado nan lagi-lagi nan ka ditanyoan? Baiak tantang adaik, baiak sagalo macam, asa terkait jo budaya, Amak tangguang jawab manjawek. Lah Mak tapa ka nagari urang ko mah. Ado nan ka ditanyoan? Ndak. Ah, kalau ndak ado doh, Amak agiah sumbang 12 tu beko. Catat nomor telepon Amak, 082177390771. Beko Amak kirim, kalau sia nan mangontak Amak tu tando mintak tu. Ah. 082177390771. Mak Katik sajo, ndak ado nan lain doh. Musra Dahriza tu ndak laku doh, Mak Katik sajo. 082177390771. Lah. Ndak ado pertanyaan, Amak sudah dah. Yo, alah panek ajo sajak pagi, sajak pukul 10 kalau masuak tadi. Lah, bilo-bilonyo kalau ado kesempatan nan lain kito sambuang. Semoga se kami jo Angku Haji ko baumua panjang, mudah-mudahan akan mambari manfaat jo kehidupan kami ko untuak kalian kamanakan-kamanakan nan ketek-ketek. Lah, rundiang ko ado nan basaluak ka tokok dorong lompatan, dek bigek galik biaso, dek galik pantang taubah. Bak cincin lakek di jari, dibukaknyo mambayang. Janlah bariang ati ka Amak. Dek litak mamak takasa, dek mamang mamak tarabo. Bukan dek urang tuo tak baaja, manjo lai ketek kok tabao. Kok tasuo nan sado itu, bari maaf mamak nan sagadang-gadangnyo. Kato pitua bundo kanduang, warih nan dari tigo luak, bapakai juo sampai kini. Jo salam sambah dianjua, rila jo maaf banyak-banyak, jo wasalam kaji disudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.